Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste rekoñese hafoin hala'o promosaun tranzitóriu hahú husi diviza ajente prinsipál to'o superintendente xefe diviza ajente polísia ne'e menus liu. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, hato'o ba jornalista sira hafoin partisipa atividade ASPNTL iha Largo Lecidere, kinta-feira, loron 15 fulan Maiu tinan ne'e. Komisáriu Henrique da Costa hateten, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 nian koloka ona no hein de'it halo rekrutamentu ba ajente foun PNTL. Loos duni, iha orsamentu 2025 ninian, ita koloka ona osan balu para atu nune'e hodi halo rekrutamentu ba iha polísia foun. Ninian regra sira-ne'e hotu ita hato'o ona ba Exelénsia Ministru Interiór, husi parte jurídiku iha ne'ebá ne'e sei haree hela, wainhira sira aprova, mak ita foin bele inisia prosesu ba iha rekrutamentu ba iha ita-nia polísia foun sira. Ne'ebé ita hein de'it aprovasaun husi Exelénsia Ministru Interiór, ita bele realiza ona halo rekrutamentu ba polísia foun, atu nune'e bele preenxe fali númeru ba iha ajente ninian. I tuir ita-nia planu ne'e, la'ós dehan ba 2025 de'it, maibé tinan-tinan ita tenke iha rekrutamentu ba ajente sira. Reportajen Cesário Souza, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.